Паян пәдем чывашчынчы хэнь паллы истории гэбе, истории науки зэнь докторы бе, профессоры бе Димитриев Василий Димитриевич па зубулашры. Субулашу чываш патшалық гуманитарий осылығызен институтінші ертірі. Хурлықлы митингра нумай жыл бірлі іштені юлдашызем. Василий Димитриевичаны веренегенезем, официалы шынзем тұқсағала шыреш. Василий Димитриевич адылжи тұрғынчы вадам әмірзіне тада кунда бұрынаган халықсен историне лайық білеген палы историксен шутне керейд. Хоен өшізен жевыл чывашсен күншіңне тепчене. Вадам адылжи тұрғынчы бұрынаган халықсен историне авалхи вағытсен жән пүштаса шырзақы дартына. Димитриев Василий Димитриевич Чываш республикин ослухпа техника тележибе пашалах премии лауреачин ятне девичня. Шемень Эльгер Яджеле республикари журналистин премии лауреачи булна. Таван жыжыван премер степенле ордене, эшле херле ялав, херле жылдара Чываш республики умынче туны пызык эшсемжен орден зене, чилай медазине девичня, шербюхулын тада районин хизепле гражданине.